Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadau oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopada oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel, oh video wet patohwan kaunopada sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Ansou wet, ngehi patohwan tungoal en kier sen ansou kis, lepin soahng kis pwe kak patohng Pohnpei aramas koaros. A mwowe, ahi tungoal sakar me sik, ni ansou koaros sakaradahn wahu pohn rahn kupwuren rekso Pohnpei, wauneki Wasa Lapalap, Ispahu, Nahnmwarki en Madolenihmw. Wasa Lapalap, Isohsangro, Nahnmwarki en wehin U. Wasa Lapalap, Souksouleng, Nahnmwarki en wehin Kiti. Wasa Lapalap, Nahnpwutak Pikeniap, Nahnmwarki en Sokehs. Wasa Lapalap, Port Lapannot, Nahnmwarki en Nett. Wauneki sapwellimar Isonahnken ko, Isonahnken Madolenihmw, Nahnkepwai, Isonahnken wehin U, Isonahnken wehin Kiti, Isonahnken wehin Sokehs, Isonahnken wehin Sohn Nett. Lapalap koaros me konehng iang mi nan patohwan nan ahi tungoal sakaradahn wahu. Wauneki likend ko, nahnkeniei ko, pwuren pwel kan, a nihting kan, sounpeseng kousapw kan, lapalap kan koaros en Pohnpei. Ansou kiset ngehi patohwan uh mwohn Pohnpei pwe I en kak patohng koaros oh patohwan mehkot me pahn kak konehng ansou wet pwe I en pil kak sewese dien mwuhr kan. Eri ngehi mwahnakapw Nipwtahn men, I pwihpwihn Songkowad, Inan Senpehn, oh ahi tungoal sounpar, parpar en sounpar 59. Oh ahi tungoal kaping koaros sang Nahnmwarki en Kiti, Lempwai Mwohdahki Kiti, oh I patohwan tohtohwe kousapw Olapal. Ahi tungoal sakaradahn wahu kapatapat ong Lapalap me doadoahk Olapal, Kankin Olapal, lapalap en Olapal koaros, sawen pasang en leng, Lapalap Mwar. Wasa me ahi tungoal sakarada pahn kin sapwung, a re ketin kupwure. I patohwan tungoal en par tikitik, Sokoiek. Eri maing ko, dahme I men patkihong Pohnpei ansou kiset, I en patohwan Pohnpei oh sakarki sin pwihn aramas tikitik kis me patohsang wasa kis nan Katau. Ni arail alehdi kawarawar ieu sang Soudelor, ren kohdohng koasoane sin sahpw tikitik kis Pohnpei me kawarawar wet kohsang Isohkelekel ong pwihn wet, pwe ren kohdo iang koasoane sin wasa kis nan Pohnpei me, deke tikitik ieu Pohnpei me Soudelor sokosokone, sohte kamwahwih. Ihr mweseldahsang wasao, ni arail mweseldo, re dakehdo warlong kei me pwihn wel ieu, pwihn lih ieu, mwahnakapw riemen, oh towe kan re men tohto. Oh pwihn wel wet, iet irail: Sihpwen Pwokada, Oron Mwalahi, Luhken Pintek, Luhken Longewar. Irail lih akan, Limwohd War, Liwaralong, Lidaupohn War. Oh seri riemen, me ni ansou me re parpar kohdo nan madawen, a seri ko kin adaneki Mandin Longesapw oh Mandin Longesed. Me ahn seri riemen eri pwukoa longolong sahpw, ahng, oh sehd, pwe re tuhwong kahpwal me kin kohdo nan wowo, siniong sakanakan kan, oh soangen ahd me kin kohdo nan sehd me sakanakan, me mi ni pwongot, soangen ahd kei mie. Ni arail parpar kohdo, arail tungoal pendo me kohpeseng oh ni deke ka kipar, oh soangen mwangas kei. Eri ni arail patopato kohdo nan madawa, pwuhng rahn, ansou me re leledohng Pohnpei, re kilangada sahpw, a re kin ngihs. Usu iawehka pohn sapwakahte, usu ni peidi, nan mweirak ie, nan mweirahdak re samwodohr, nan mweirahdak re samwodohr pwongpwong ie. Re kohsang katau, wasa kis me adaneki rahdak, palimasoan mwahsel. Raki, takai ieu me re kaukausoanier lipatahsang ie masamasal leledohng Pohnpei. Eri ni arail leledohng Pohnpei, a sapwellimen Saudelour padi nah aramas kaiko kan, masakada soangen aramas da me kohkohdohng Pohnpei, ngihl me re kapwki, masak, pwe lih akan re leilei pohn war, a re leileiki padil, oh re pohkisouwi, a re ahpw kin wia arail ngihset. Ngihso, arail mahwen, iei wiepen mahwen me re mahwenihki Pohnpei me re pwoatikilongodo. Ngihs kei, ni oaralap ehu met, usu iawehka pohn sapwakahte, usu ni peidi, nan mweiraki, raki takaio, mad me re patohsang ie, rahdak, palimasoan mwahsel. Eri ansou me re kin kohkohdohng Pohnpei, a re kin ngihs, re kin wia ngihs wet. Usu ni peidi, nan mweiraki ie, nan mweirahdak re samwodohr. Iei re samwodohr pwongpwong ie. Lingan uh peian, uh pasalehda, lingan ni medinsak uh, lingan ni medinsak uh pohtail e, pwe ihs me mwahu me re kin nda, me I se pahn wet souwor pwur, me I se pahn wet souwor pwur e, Pohnpei. Keradar dandaramwi ie, diedied peiare, mwahn me pahn wet semen lang. Eri ni arail kohkohdohng Pohnpei, a re kohla Madolenihmw, kohla nan kapidau Masisou, oh irail tiakada, irail peilong nintu wasa kis oh irail tiakada kalawan me Masisou. Rahn dapwa mwuri, a emen lih kohsang Masisou wasao, oh ih iang dakehdihdo ahng, ahd, oh serada wasa kis nan Onohnlong, mand ni nan Dawanne, kohla nan Dawanne, oh ih serada oaroahren ne. Ahpw kohdahdo lel wasa kis nan Sounkin Pohresapw, ahi wahu kapatapat. Komw kupwure, pwe I en kak patohwan ekis sapwellimen pwurenpwel ieu me kaukaudahsang nan pwurenpwel en Onmwakot, soangen Onmwakot, nan awa en Onmwakot. Ma kupwure. Ni ah kohdahdo, mie ohl riemen, pirak dipin pahpa riemen, ira kin pwukoahki apwalih nan tehnpas. Ira pwukoahki, kilangada liho, liho seri riemen, pad nan pwone pali riau. Ira tengohki Soukiselong nan Eleniong. Soukiselong ahpw pohngoak. Ira en pwur oh keiehdi liho pwe ketikiso. Ira paki liho kohdi, sohte diar palaurahn liho wasao, ahpw ira diar wasa kis ahn liho aur, nan kisin lehpwel kis nan Pohresapw, Paipel nan wasa me imwsarawi en Catholic mie. Eri kohieng wasao nan lehur. Lipwan ahn lih, lipwtehn, limwohduwar ah kot alu. Ih kohdi, doadoahngkihdi lel wasa kis, adaneki Mwehdi. Ih wasa me pwutak dipin pahpa riemen kalowehdi ie, ira keiehdi pwe kesepwildahng e pahn ketikiso. Ira kapwuradahdo liho nan Eleniong. Liho kohdo, ketikisohdi ansou kis. Nan ansou me ketikisohdi, keidiong ketikiso, kesepwildahng ketikiso, a lih dipin pahpao kohdihla oh ih nan rosohla lih lipwtehno pwe ih me kohiengki tiahk. Oh ih me wiahda perien en sou nanpwungen dipin pahpa oh lipwtehn. Ih dipin pahpa me tepin nan imwalap, irail me tepin apwalih tiahk, kupwur, irail kaweidki lipwtehn ko. Ni ansou me lipwtehn ko uhd nan tehnpasdi. Ni lipwtehn ko nan tehnpasdi, a re kin kaukausoan nan Onohnlong, oh kamakamwaitki Soukised, sapwellime soupeidi ko, ngihs kan me re patohwan wiewia kohdo nan madau. Ansou kis mwuri, re pwurungada me lih lipwtehn limwohduwar re patohwan ketikisohier. A irail ahpw pwarodo ni arail aramas oh aluhmwur. Eri ni arail wasahi, arail lelehdihdo pahn kupwur, wasahi, dauk, nohs, irail kan koaros patopato pahn kupwur. Oh uhdiahl patohwan nanmwarki korokoronge dahme wiawi nan Olohnang ansouo. Nan ansou me re pwarodo, a pil wia kapokon kehlail oh kapwuriamwei kin wiawi nan Olohnang ki pwihn lipwtehn ieu me kapwadohng Pohnpei oh ih wasa me re serada ie met. Ansou me pwihno pwarodihdo, re aluhmwurki aramas. Luhk en Pinrek patohwanda aramas akan oh lih, oh kairakirailla mwohn silangihr, wasa lapalap Soukiselong, oh sapwellime lapalap Nahnken, sohte Nahnken ansouo, lapalap kan. Ahpw aluhmwki aramas oh emen lih, ara merkihla Peimwur, Niptrahn, emen lih kohla Nahnepw. Kaikairekdi lih oko nekidi lenglengin Oneise koaros. Oh ihr nan tehnpasdi uhd wia papah pahn Nanmwarki. Pwutak Timin Pahpar ia emen ahpw pedoisang nan tehnpas, menlo oh semenlo. Oh ira padokediong tuhke kalowe. Pwehki ara kesempwalki soupaidi, uhki soupaidi, a tuhke pwoatet, e kin wia tuhke kesempwal rehn mehn Pohnpei me kin, ara kin papahki soupaidi. Eri, ansou kis mwuri, Sihpwen pwekada, Oron Mwalahi, ahpw pil wahda kei Niptrahn ko, mweseldahsang wasao, kohkohla palimwesehn Pohnpei, pali melen pwapwa lele. Ni arail patopato kohla, re kohkohla, kohkohla lel wasa kis. Irail wet pwe re pil pahn nalasapw. Irail wet wasao, paisihn wiewiawi. Ihr pil paisihn wasao. Pil paisihn wasao irail alehdi tihmwo. Ansou me re pwurehdi, Sihpwen pwekada emen lih oko, oh ekei aramas pwurehdiong arail tungoal wahr oko, a mwahmw akan me dakehla wahr oko patohwan saikidi nan rahno, re kihda nan arail wahr oko, oh mwahmw oko tapier pahn mat. A patohwan Pohnpei, me kin nda, me kitail kin patohwan, mwahmw me tapier pahn mat, sal. Eri ansowohte, Sihpwen pwekada patohwan, sahpw, sang met kohla ke pahn adanekihla saladak. Lepin kahs riau wet, sal, mwahmw me kereniong pahn mat, ih eden soangen mwahmwo. A dak, dakodohng ketipin. A irail souset kan, re kin laid, soikarail kan, re kin okisang ketipin. Pwe dene ma ketipin me pahn daker mwahmw ka, re kin kehn matala. Eri me lepin ahd wet koasoia, saladak. Oh ih saiet me kihdiong Niptrahn en saladak kan, me tapsang rehn Luwaralong. Oh ipwipwin Niptrahn kan me kohsang rehn Oron Mwalahi. Oh mehteikan me pil iang towe sai wet. Ekei irail douluhl. Douluhl kohkohla, kohla lel wasa kis. Paisihn wiewiawi. A re pil wet. Ihr iang patohwan sai paisihro. Ihr nan paisihro. A emen irail, ohl me wai irail, Sihpwen pwekada. Ahpw pengkilahng nah sihro nan tihmwo, sihro walada, dik pwour ni uluhl, pwe pwour kohla pohn uluhl kei. Ih me kihong eden wasao Lipwour. Oh ihr kousoandiong wasao, irail me pil wiahda kousoan en Niptrahn wasao. Ni ansou me wasao wiahla kousapw ieu ong wehin Nett, a e wia kousapw en Niptrahn ieu. Eri, ihr ididi wasao. Oh kitail pil sapahldohng wasa me re koukousoan ie kiti. Nan arail doudoula pohn wehin Ngihli, irail luhk en Pinrek, oh irail kan me mihmi wasao, a re papah nan tehnpas. Mie pwutak riemen me apwalih nan rahs, oh apwalih nan waun Kerelap. Me apwalih nan waun Kerelap ansou kitail kin patohwan Manintei, Manintei ras. A nan ansouo, me pahn doadoahk ong Nanmwarki, a re kin patohwan Maninlongu. E sohte patohwan Manintei. Ihr koasoandihla nan raso, Maninlongo ras. Pwukoahn me mi nan rahso, e longolong rahso pwe soahng sakanakan de doadoahk ong rahso me pahn kohdahdo kemehla Nanmwarki ape. A lahp me mihmi ni, me pwukoahki Maninlongu, e longolong nan waun Kerelap. Nan ansou pwuko Pohnpei saikinte wehi ehu doadoahngki paro. Me kin Ma nda ih me kin pein longolonge, longalahng wasa lapalap dahl. Eri, ihr kadakadaur kohkohdo arail ehuwen soupeidi, papah soupeidi. Kohdo kohdo lel ansou kis me re anahne ren alehdi sahpw, kapatahiong nohnleng. Pwe wehin Kiti nan ansowo, e sohte nda wehin Kiti. E nda pwapwa lele. Oh pwapwa lele wet, e sohte mihmi kousoan roh ieu. E wia section kei. Ehu Onohnleng. Nanmwarkien Onohnleng, Souksoanleng, Luhng kei, mwowe. Nanmwarkien Sapwtakai, Soukiti. Eri, ni arail kin wia doadoahk pene, kaumwintihti kin wiawi pwe ehute wasa anahne kalakalauda arail wehi. A keidilahng wasa Pohleng ape, e kin nda lehn pwel, oh me nanmwarki wasao, Nanmwdohn Pohleng, Pelik, Nanmwdohn lehn pwel. Eri, mahwen kin wiewiawi nan wehi kat. Nanmwdohn Pohleng mahmahwindahdo Sapwtakai, a alehdahdo Sapwe. Souksoanleng mahmahwindihla Sapwtakai, wahwahdihla Sapwe, wiwiahla Sapwe. A Soukiti pil nannantipeseng, e kohkohdihla, kohkohdahdo pwehki arail pepeiki wehi, kalakalauda arail wehi. Kohdo kohdo lel ni arail mahwen, mahwen ni Sapwtakai ah wiawi, a ohl emen me welianla Souksoanleng oh wa lipwtahn kei, ohlo, Masoarenleng. Ni Masoarenleng ah wahdihla ngihn wolo pwehn mahwen, a Soukiti sapwellime kan, a tungoal akan, re poaropoarono arail wasa oh awiawi mahwen, pwe mahwen, ih me irail onohno pahn paliesed. Pwe ih paliesed me re kin doadoahngki. Eri, iangen masoahr kan, re wahla paliesed. A masoahr, e kohla paliasapw. Eri, nan ni doken pwihn wet ah nohnop oh kasikasik mahwen en lella, a re sohsohpai paliesed. Pwe nohno pahn paliesed pwe ih wasa me arail kaunohn pahn mie. Nan arail onohno paliesed, kaukaunop paliesed, a Masoarenleng, e wahla ngihn wolo, oh ih wasa me doakohdi Nahnalek Lapalap ie. Wasa kis nan wasa ko. Ih kihsang moangen Nahnalek Lapalap, oh ih patohwan, rahnwet ngehi Nahnalek Lapalap. Ih kapwure nah kan, oh re kalowehdi wasao. Nan ansou me mahweno soandihte nan wasaote, a e kilangada ohl emen, ohlen net men, lepen net, kadarala. Kadarala nan souset net. Wahla lepen net ah tou. Sewese Souksoanleng nan sapwellimen Souksoanleng mahwen kesempwal. Pwehki pepeiki sahpw, pepeiki wehi. A Masoarenleng ndalahng, pwehki ahmw ohl kohdo sang ie ohla, kihong ie engin kohlap nan ahi doadoahk lapet, rahnwet ko, rahnwet ko me Soukiti. Iei ih kahrepen Soukiti ah pwongpwongla net. Eri, irail pwuradahdo sang wasao. Masoarenleng ahpw pil pweipweiong kiseli wasa kei pahr pwehn pil wia doadoahk. Ansou kis mwuri, ahpw pil pwuradahdo pahn kupwuren Souksoanleng. Oh ih me Masoarenleng me tepin mwohdekihdiong pahn kupwuren Nanmwarki Mwohd en Erir. Ansou kis, a mwohdkihdi nahnken. Oh nan ansou me wia nahnken men, a iei ansouo me takai riau kohlongo nan nahs, pwe Masoarenleng, ih nahnken men, e sohte pahn iang doadoahngki sapwellimen Souksoanleng takai. Ih a takai riaula. Ih ansou me re kairakawei irekidin mwar pelien Seriso. Irail kadakadaur doadoahk pwukat kohkohdo ni lipwtahn ah kin nanrese Souksoanleng, kohkohdo. Ih me wiahda doadoahk kan me kin wiawi. A nan ansou ko, Liptahn me kin wia doadoahk pahn pahkupwur. Eri Nahnken miehla, mwomwohden Nahnmwarki, Nahnken mie pohn wehin Kiti. Irail kairakawei doadoahk kan, seri iso ko ahng pwukida Nahnmwarki, seri iso ko apwalih soumwahla. Pwehki mie kahrepe, ma seri iso ko pahn kauwehla konot, ni ansou me re ahng pwukpwuk en konot, a sahk pahn welianla. A ma dipwin mwahu ko pahn kauwehla apwalipen sahk, a konot pahn welianla. Oh e sohte kin pwurupwurala me soangen aramas koaros kak mengei kiren kahrehda lalampah pahn tamw, pahn kupwur, doadoahk, sakar. E wiawi kohkohdo pwukat, lel ansou kei me pehdehiong Pohnpei dahme Liptahn kan wiahiong wehi. Eri pwe e kis keilahsang ni arail kadakadaur met kohla, a ohl Nahniek men pil patohng irail Liptahn kan, ehuong irail Liptahn kan, oh irail kin, ih Nahniek oh Liptahn wiahla perien souki pwukoa me re ehupene oh kin ie papahki soukiso. Ansou kis mwuri, ni ansou me Alasap pil pahn keilahsang, a re keidihla oh pil ale lehn pwel. Isosouri kohla ale lehn pwel, alehdi Nahmdahmpoahlong. Nahmdahmpoahlong, mehn Poahlong sohte pil tight, re sohte give up. Irail pil kasapahlada arail Nahmdahmpoahlong. Eri Isosouri oh Isohni ahpw pwurpene keriamak, ira pwurpene, ehupene, oh ira pwurehng ale Poahlong keriapak. Ni ara ale Poahlong keriapak, a ih ansou me Nahmdahmpoahlong uhdahn kadarala Poahlong oh mweidala me Poahlong pahn patohdohng Onohnlong, oh irail wiahla ehu, oh ih ansou me re patpene wiahla ehu, oh doadoahk ong Nahnmwarki tehmen, iei Soukiselong. Nan arail ehupene wie doadoahk kohdo, a ehu doadoahk me re wiahdo, re patohng Nahnmwarki, irail ehupene oh papah Nahnmwarki ni arail kin doadoahk ong Nahnmwarki tehmen. Oh Liptahn kan me kin wia Nahnken, kohkohdo, kohkohdo lel ansou kis, mie seri men me ipwidi, serio pahpahki Nahnmwarki men. Ih nohnohki lih Liptahn men, lih Nahnken men. Lih e nohnohkio, lih e pahpahki Nahnmwarki men, oh ih pil nohnohki lih Liptahn men. A serio e pahpahki Nahnken men, oh nohnohki lih dipwin men men. Eri ni serio ipwidi, serio ipwidi irail kamwarehki luhk. Ih serio me wiahda luhk Nahmadahndeht. Me wehin Kiti, luhk Nahmadahndeht weksang wehi teika. Nahmadahndeht e pil kapatahiengte luhk, oh ih doadoahngki luhk Nahmadahndeht. Luhk Nahmadahndeht sang nan ansouo, kohkohdo, kohkohdo lel Koronto. Luhk Nahmadahndeht e penihdo, me nohnohki lih ntahn soupeidi men, oh ih ipwisang lih Nahnken men. Liho ah tungoal ahd Suhle, oh ih liho me dolungasang soumwadahn pohnte pohn Nahnken. Soumwadahn pohnte e sohte wia palikin Nahnken men, e wia mwar, pil sohte wia mwar seisei, ahpw e wia mwar, mwaren aramas men e keidiong pohn ohl dipwin pahpa men nan wasa kis, ahn Soulik en palihdi ah tungoal pwehl, Soulik. Masekla kupwuromwi. Komw kupwure, I en kak patohwan sapwellimomwi ahmw tungoal pwehl me komw kin apwahpwalih pahn manaman en soukisalong nan wehin Kiti. Kalahngan solumpwalihdi. Sapwellimomwi aramas kan koaros, ahmw tungoal pworok. Met e kesempwal. Ih ohl et me last lahn ohl me isanpwelkihla luhk Nahmadahndeht. Nahmadahndeht kan mwuri solahr luhk patohng. Irail lipwtahn kohdo me kak wa luhk Nahmadahndeht pwehki kahrepe. Kahrepe kan me sansal. Eri lipwtahn kan arail papah Nanmwarki, e dehde serio, ih serio me serihdo, ih alehdi nahnken, oh me kasapwilda pwehn ale Nahmadahndeht mwuri, pil kapatahiong luhk Nahmadahndeht. Sang mwo kohkohdo, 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 kohkohdo lel Nahmadahndeht penihdo, ih luwalahn luhk Nahmadahndeht pohn wehin Kiti. Ih serio, seri nahnkeno me kin wia weriweri. Pwe seri men mwo, e kohkohseli e sohte likou, e sehse wiewia. Ih serio me wasa kis me patohie, a rirpam ie. Pwehkida, re kihkihong serio koahiek, pwe serio kak koahiekihla ihs ih, dahkot ih. Eri ni serio koahiekihla, wehwehkihla me ih nahnken men, e wehwehki ia pwukoa. Ia pwukoahn serio me e kihong pohn wehi, ih seri nahnken men. Ih me pahn kapatapata Nanmwarki oh aramas. Ma e pahn koahiek oh mai, a kilelen kapat pahn mie nanpwungen Nanmwarki oh aramas. Iei ih pwukoahn nahnken. Oh iei ih pil pwukoahn peliandal. Peliandal men pil pahn nannantihong wehin kak kapatapene duwen kousapw oh semwesem kousapw. A nan dahme kitail, dahme keieu kesempwal pwe ih me kitail wehwehki me kamourala sampah, Sises Kristus. Sises Kristus, ih kilel sansal me kihong kitail, e kapatapene aramas oh Koht. A dahme mehn mwowe ko wia, a dahme wahpe, re katohrepeseng aramas oh Koht. Wiahda kilelen katohrohr. Me aramas kei songosong en pwurehng kapatapene aramas oh Koht, kohdo, kohdo, e sohte pweida. Iei Sises Kristus me kapatapene aramas oh Koht me tiahk en Pohnpei oh aramas kan koaros pahn kadakadaur me iei pwukoahn nahnken. Nahnken men pahn roro pwelki nan aramas. Ia ma pwe nahnken e patohdiong pahn kupwuren Nanmwarki pwehki aramas. E patohdi pahn kupwur pahn sakasakarki aramas. Iei dahme sohren wiahiong wehin Kiti. E patohdi pahn kupwuren Nanmwarki pwe wiahda nahnken men, e sakasakarki aramas. Oh ale kupwuren Nanmwarki, e pousehiong aramas. Nahnken mahsen. Nahnken mehn koasoane. Mahsen kin mehlel oh pwung pwehn kak doadoahk. Poahngok, pwung, sapwung, mwahu, suwed, oh, a pahn wiawi. Sohte ahn aramas iang. A nahnken mahsen mehn koasoane. Ma sensuwed, aramas pil kak kupwurehla. Sohte ongiong pahn wiawiong irail. Sohte mehkot pahn wiawiong irail. Nahnken men pahn ahneki aktikitik pwehn kolokol nan aramas. Nahnken men sohte pahn ropropiong pein ih. Nahnken men pahn ahneki mweden kamad. Nahnken men pahn ahneki kanengamah. Nahnken men, ih pwukoahn nahnken pohn wehi. Sakasakarki aramas. Iei ih me nahnkenki. Dahkot nahnken? Nein Nanmwarki me konkon. Seri men me konkon pahn rehn ah pahpao, ih me kak kapwurehiong ah pahpao lokaia. Ih pwukoahn nahnken, nahnken me kak weliepen aramas pwehn koasokoasoiki aramas. Ih rekele kak kapwurehiong kupwuren Nanmwarki. Ni seri ah wehwehkihda pein ih, e solahr wia weriweri. Ahpw e sansalohng kitail tepin nahnken nan Pohnpei, e kasapwilda Madolenihmw. Nahnken Nahnkepwei. Kasapwilda wasa kis pohn Pwukalap, nan wehi Madolenihmw. Ih serio me ipwidihte tang. Eri kapwurodohng wehin Kiti, ih wiepen wehin Kiti me wehin Kiti pahn doadoahngki. Wehin Kiti nan rese Pohnpei. Pwehki koahiek, wehwe. Oh ih wehin Kiti me pil tepin koasokohdiong Pohnpei mwomwohdiso. Iei ehu kilel sansal me lipwtahn kan kihong Pohnpei. Ih Sohni, mwurin ah wia mahwen en Nahnlapen Lohd, a iei me koasokohdiong rongamwahu pohn wehin Kiti, kihdiong rohng Kiti. Ahpw kidalahng wene, kohsang wene, ih kadaradahla emen wahwa Madolenihmw, pwehn kolahng koasokohdiong palien lamalam nan wehi Madolenihmw. Oh e pahn peiki mwomwohdiso, peiki rongamwahu, mendahte ma mehla. Ih mwahnakapwo me lella Madolenihmw, Oh ohl men tengehki Nanmwarki. Nanmwarki, oh lipta men kilangohngehr misineri kei nan sapwellime wehi. Ohlo en kasik pwe e kohla kasikihdi ohlo. Ih kohla kasiki mahs me ohlo men dene, kasiki ah tikitik en neh. Lel doahnomw, ah tikitik en nei. Kahrehda kasiki longolonge. Lel dapwa, doahnomw, longolonge. Kahrehda kasiki kapehdehu. Lel doahnomw, sohte sapeng, pwe mehla aleier. Nanmwarki nsenamwahu, pwe doadoahk pahn pweida. Nanmwarki ahpw ketikihda sapwellime kasik, ketilahng salong, wasa me ohl liptahno patopato ie. E lel mwo, ohl liptahno wadawad pwuhk sarawi nan nahs, nan sapwellime nahs. Ih kawalahng ohl liptahno kasiko. Padik sohte pwes. Ih pil pwurehng, a kapwurehng nan iako padik pwes. Ih pwurehng kawalahng ohlo, padik pil sohte pwes. Ih pil pwurehng kawalahng nan iako, padik pwes. A pwurehng kalusada nan lehd kesiluh. Pil kawalahng ohlo, padik pil sohte pwes. Kawalahng nan iako, padik pwes. A luhla lel rehn ohlo, ih kelehpwkihdi, ih pwil nah kasiko, ih pohngeksang ohlo. Rahnwet kamehlelehier me mie ehu ahmw tungoal pwoson me kehlail sang ahi. Rahnwet mweidohng uhk ken kasohkehdiong ahmw pelien lamalam en nan wehi Madolenihmw. Wasa kou me ese. Ih kilang wasa kis. Kasohkehdiong ah pelien lamalam wasao. Kauwada pelien lamalam wasao. Ansou me ah pelien lamalam pweida, a wasa wadankihla owa. Oh ni ansou me wasa pil wiahla kausapw ieu, a pil wia kausapw owa. Iei ih pelien sapw wet me sohpeidi tepin pangala pwehn wia sapwen mwomwohdiso. Ohlo pil pwurodohng, oh ih me wiahda owa, dahkot owa, wahn mwomwohdiso en Rongeikidi. Mwomwohdiso me pedolong nan wehin Kitio, mour, ih wa mwo kenen. Ih pwurodo salong, pil ehu kauwada wasao. Oh sohpeidi pil pangohng sahpw. Pangohng wasao ni en uhdahn sapwenki. Ih ohl et me sohpeidi Madolenihmw tepin pangohng sahpw pwehn sapwenkihla ni aramas men. A me pangpangla mwowe, pangpang iang pelien lamalam. Ahn ohla pelien lamalam kokoudahn powe. Nan ansou me doadoahk pwukat pweidahr, a misineri ko papdaisihla ohlo, oh ohlo adanekihla Sosep. A papdaisla, re papdaisihala nanmwarkio, nanmwarkio adanekihla Pohl. Pohl kohsang nan Pwuhk Sarawi. Pohl a kin poakpoakipeseng souleng ko. Eri, met, kitail pil pahn pwurodohng Anisoni ah doadoahk me e wiewia kohdo ni ah kohdohng wehin Kiti, e wia nahnken men. Ni ah wiahier, ni ah kanekelahr mahwen kan me e wia. Mahwen ih Pohlong, mahwen ih Nahlapen Lohd, oh ih luwalahn mahwen mwehi rotorot en Pohnpei, Nahlapen Lohd, a mwehi mwahu konehdi. Nan ansou me I sohte mahmahwen, e wia nahnken men, nahnken iang nanmwarki luhk en Peikes. Oh dahkot Peikes, mwehi suwed. Ansou me Peikes mehsang wehin Kiti, a emen luhk kesepwilda, luhk en mwehi mwahu. Luhk en Nikes. Dahkot Nikes, mwehi mwahu. Eri, iei ansou me mwomwohdiso peidiong wehin Kiti, mie kiher marain, mie pohn wehin Kiti, me wehin Kiti ahnekiher marain. Kapatahiong marain dahme Pwuhk Sarawi kohdo kihong Pohnpei. Nan ansou pwukat, ih ansou me wehi kak patpene wehin Kiti, wehi Madolenihmw. Pwehki wahwahn Isohni, ohl lipta me wadala pelien lamalam Madolenihmwo, ihr misineri kan peidiangehr mwo, oh irail kauwada pelien lamalam nan wehi Madolenihmw, oh kakehlaka, sewese doadoahk en rongamwahu. Nan ansou me Isohni Nahnken, oh ih mehla, a pil mie wahwa men, nahnken ritingin pahlap. Nahnken ritingin pahlapo, e ipwidi. A pahpao nanmwarkier. Ih nanmwarki luhken Nihkes. A se me luhken Nihkes mehla, a Nanmwarki Hesekia kesepwilda. Oh ih Nanmwarki Hesekia me tapiada oh koasokohdiong pelien lamalam nan Nohnohnleng. Pelien lamalam nan Nohnohnleng, mwomwohdiso en Porausio Catholic, ira kin ehupene. Pelien imw sarawi ehute, ira koaros kin doadoahngki. Eri mie kisin nsensuwed kis, pelien Catholic o kokoila rohi, kauwada wasao, mwurin ansou kis, a pil pwuralongdo oh kauwada Pohresapw. Kauwada Pohresapw, Catholic pil pwuredihdo, kousoandiong Pohresapw, rohi pil solahr imw sarawi, aramas pil pwurehng koukousoan koia, kohdo lel met, oh sang me kohdo iei mwomwohdiso en Catholic ah soangen tengedihdo ieu nan Nohnohnleng lel met. Mwomwohdiso wet ansou wet a adaneki Sises Nanmwarki. Irail pwurodohng pelien, ihr nahnken ko Nanmwarki luhken Nihkes mehla, luhk Hesekia, oh ni ansou me luhk Hesekia, nahnken ah pwopwoudki, luhk Hesekia wia nanmwarki men, ih luhk Hesekia me naineki Sounkomour Pohnra. Ih Sounkomour Pohnra me dolungasang dolungasang Sounkomour Pohnra pohn nahnken. Ansou kis, Sounkomour Pohnra, nanmwarki kamadahla mwar wet, a pahn wiahla pelikin nahnken. Kohsang pohn dipwin pahpa ko, kohdohng pohn nipwtang ko wiahla pelikin nahnken. Eri, nahnken ritingin pahlap mehla, a re kapatahiong, re pwokohng Suhla nahnken. Suhla nahnken kohkohdo lel ansou kis me pil pein inengiada ma pahn, e sohte konehng en nahnken, a rie ohlo men sohte pahn nahnken. Rie ohlo, ara nohno ko wahn lihperian, a ara pahpa ko uhdahn perian. Iei nahnken Palasko. Dehde Pohnpei, dahme nahnken Palasko wiahiong Pohnpei? Mie soangen nsensuwed kei me nahnken Palasko pil kin sewese kamwahuiala. Nsensuwed laud ieu pil mie nan wehin Ung. Nahnken Palasko kohla patohdahla iang koasoane, ih koasoanehdi wehin Ung, ihr ehupene oh pekihda ansou me wehwehpene, soanamwahupene miehier nan pwuken wehin Ung oh wehin Kiti. Ih ansou me Sohre, Isohni, nahnken Isohni, ekei kin nda Loangsihr, oh Nanmwarki luhken Nihkes patohwan kupwurehda me ira patohwan ehupene, oh patoh pahn kupwure Madolenihmw pwehki ara patohwan ehupenehr, oh ira medewehda ira en koasoanehdiong mweimwahu Pohnpei, pwe Pohnpei en kak mi nan mweimwahu. Ehu wehi en pil kakala mengei ki kohla nan ehu wehi. Mwowe, sohte tohn ehu wehi kohla nan ehu wehi. Tohn ehu wehi kohla nan ehu wehi, e pil kin kak alohda mwomw suwed. Met, soangosoangen aramas tohto pil lel. Mie soangen mwomw kei, kamwekid kei me pil ekei aramas kin kak adikihla wadahn aramas me sewese irail nan wehi ko. Mie aramas me pil kin, wehi me pil kin adikihong lahden wasa ko kisehn wehi. Ni karasepe, mie wasa kis nan wehin U, doadoahk en lipwtahn, lipwtahn kei me pil apwalihada lih lipwtahn men pohn nan Onohnleng, kapwuredalahng pahn kupwuren sangoro, oh sangoro pangohng wehin Kiti wasao, oh kihong wasao nan Kiti. Ma I sohte pahn patohwan sapwungala, a ih wasao me ansou wet Senator Esmond Moses kin patopato wasao, oh ahi tungoal sakarmesik kapatapat pahn kupwuren Iso Sangoro, oh Samwalahro Nahnken, se Eniting kan, ma I ketin kupwure, oh wasa me, oh kupwure ahi tungoal pato, a pil sair nin limahr ko ong koaros me ahi tungoal pato sair irail pwehl, Eniting kan, Nanmwarki kan, me wia weliepen nan Ihlap, kaunen peneinei kan, rongen tihnen kan, kumwail kupwure, pohn Eriksou, Pohnpei, wasa me ahi tungoal pato sohte sair, a I peki manaman en kak kainenehla ni kupwurar. Wasa me sohte itar, wasa me sapwung, emen en kak kapwungala oh kaitar kainenehla. Ahi tungoal sakar pahn patohwan diar wasa kiset, pwe I patohwan ni tapio me I patohwan patohwan sakoahiek, ahi de patohwan kapwurakapwasang. Eri, erehr ahi tungoal sakarada pahn kupwuren Eriksou Pohnpei, kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko.